Ponedeljak disciplina i po koja čaša vina. U utorak se počastim, od piva se upropastim. Sredom samo viski s ledom, posle mogu i sve redom. U četvrtak loza ladna, od šljive mi narav gadna. Petkom vinjak ili konjak, čisto da umirim stomak. Subotom se i ne bira, kad me gužva isfrustrira. Nedeljom se formatira i 2 puta dekantira. Kad na kraju sve sumira, to ja samo degustiram.